Pamene tikuona kuno ku Mlombwa Farm, munda waukulu wa a president a dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kupereka chitsanzo kuti iyayi, sikuti ndi anthu ena, kuti mwina makampani okha amene ndi minda ikulu ngati imeneyi ayi, komanso anthu ife eni ake mzika kuno ku Malawi, mindanso ambiri ali nayo ndipo apeza chimanga chochulukanso chaka chino amene akuyembekeza kuti atha kukolola. Chimene tikambira, amene amafotokozeranso mmodzi mwa akuluakulu amene waku nduna wa zamalimidwe, a Alfred Mwenifumbo, anena kuti pafupi 200,000 metric tons ndi chimanga kapena mbewu zomwetu alimi kapena dziko lino likuyembekeza kuti kupindula pa nyengo imeneyi ya ulimi chaka chino. Ndiye kuno kuli akuluakulu osiyanasiyana. Tinafotokoza tili ndi nduna ya zamalimidwe amene wa Sam Kawale alipo, tifuna tingomva nawonso kuti zochitika pano ndi zotani, mbali ya mega farms afuna kutanthauza chani kwenikweni. Kwa nthawi yayitali president akhala akuwuza Malawi kuti pafunika tithetse njala popanga ulimi mosiyana ndi mmene zimayenera kuti zikhalire. Ndi chifukwa chake mbuyomu alimi ambiri ulimi umene takhala tikupanga ndi wamakasu komanso kumangopanga utra fertilizer ochepa, nthawi zambiri sosang'aniranso dothi kuti likhale lachonde kwambiri. Ndi chifukwa chake a president akhala kuwauza Malawi kwa zaka 5 zapitazi kuti pafunika tipange ulimi ukuluukulu, muchizungu timati mega farm. Mega farm ndi minda imene mlimi amabweretsa zipangizo zosiyanasiyana, cholinga zokolola zikhale zambiri. Umegawu si saizi ya munda wokha yayi, komanso saizi ya zokolola, chifukwa munthu ukhoza kukhala ndi 100 hectares koma nkungokolola 100 tons, ndiye kuti uli ndi munda waukulu koma zokolola zochepa. Komanso ukhoza kupeza kuti munthu uli ndi 20 hectares koma nkukolola 100 tons, kutanthauza kuti pa umegapo sitingoona saizi ya kukula kwa munda, koma timaonanso kukula kwa zokolola zimene zikuchoka pa munda pamenepopo. Ndiye leroli tili ndi mpata umene tabwera kuno kumunda wa president, tikhoza kuti mega farm number 1, kumene a president akupanga gawo lawo lothetsa njala muno Malawi. Kwa zaka 4 zapitazi akhala kufotokoza kuti kumalawi kunoku pafunika tithetse njala, tiyeni tipange ulimi wamakono, tiyeni tionetsetse tigwiritse ntchito makina, tiyeni tionetsetse kuti tipange ulimi wothirira, tiyeni tipange ulimi wakasinthasintha, tiyeni